Na unda e gai ki ta sua? E e, si tin ku graba ki hom. Ah, ta bo ki. Esaki ta e bike X55 level 4 2027. Un diseño diferente, lusnan led, tairanan 17 y black alloy wheels. E bike X7 ta bin ku motor 1.5 liter turbo, motor di gasolin, un motor super eficiente. Pero man, den serio, no time bo tin ku filma, ta e motor bo tin ku filma, papa. Nos bike X55 ta bin full ekipa paden, lokual ta trata ku su screennan. Sa ku e tin dos screen, e tin panoramic sunroof, ku bo por konektá tambe bo músika dispositivo riba Apple CarPlay, Android Auto. E ta automatic, cup holders, un auto kompleto. Patras tambe e tin e look di bucket seat, bo tin bo cup holdernan tambe ku bo armrest ta baha. Y nan ta asiento di cuero y nan ta highlight cu bunita stitch color gel den e auto. Manera bo ta wak akinan nos tin e stoel di e bike X55 full baha. Dus nos ta haya full un floor flat floor, pero ademas di esey tambe nos tin su espacionan na banda. Nos tin e lusnan tambe patras, nos 12 volt connector y nos tin nos cargo tray tambe cu nos por kita y pone. Nos tin tambe su spare tire manera tur otro auto, pero esaki ta bin cu un compartimento extra. Uno, na unda cu bo por warda otro obhetonan personal y ora bo lanta esaki full, bo ta bin topa cu e spare tire. Hey, ruman, aki, aki, aha. Ora bo tin nada di haci, pasa kinan na Top Car. Bo ta kòrda unda nos ta situá? Kaya Ernesto Petroño 21, riba e tereno di Top Car. Na bo man drechi ora bo drenta parking lot. Dus mi ta wara bosonan. Ey, pero by the way, yega si, nos ta wara boso.